Цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа акха Ӏаьрбо вуй, цуьнгара говр оьцу цо. Юха олу цо цуьнга, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо волу ша ахча дӀалохьуна, шена тӀаьхьа хӀоттий хьо волу», – олу. وأسرع المشي, пайхамар болар сихха до, сихха цуьнан дӀадала, цуьнан ахча дӀадала. وأبطأ أعرابي, аӀраби вуй, акха Ӏаьрбо. Цуьнан болар жима текхна долуш, и тӀаьхьавуьсу. ТӀаккха юха и тӀаьхьависина хьан вогӀуш ву, дуьхьал кхетчо цуьнга хотту: «ХӀун доьху шу хьоьга говр?» – олий. «Иштта и доьхуш ю», – бохуш, юха цаьрца цхьаьна мах буьйцуш хьан вогӀу иза. Хьуьлла Делан Элчанца цхьаьна, Ӏалайхиссалату вассалам, бийцам мах боллушехь, юха оцу нахаца цхьаьна и мах буьйцуш хьан вогӀу иза. Ткъа цуьнца мах буьйцуш болу, цуьнца мах буьйцуш болу Элчан асхьабаш бу, царна ца хаьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнца цхьаьна мах бийциний. ТӀаккха цо хӀун до хьуна аьлча, ша Делан Элчанна тӀекхуьушехь, мохь туху: «Я РасулаллахӀ!» – мохь туху. «И говр хьо оьцучул эций вала», – олу. «Ша дӀаюхкун», – олу, ахь ца эцахь. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь хӀун дуьйцу?» – олу. «Вайша ма мах ца бина», – олу. ТӀаккха оцу акха Ӏаьрбочо хӀун олу хаьий? «لا والله», – олу, «Дела ца бина-кх», – олу, «дуй бу цо. Ша хьуна йоьхкур ма яц», – олу. Аллаху акбар. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Дера йоьхкина-кх, вайша ма хӀинца мах ма бира», – олу. «Ахь хӀун дуьйцу?» – олу. Юха цо хӀун олу Делан Элчане? «Дика ду, аса йоьхкина боху ахь, вайша ма мах бина боху ахь, хьавалаве, шахӀидан, теш хьавалаве», – олу. Аллаху акбар. Ва ма вац цигахь теш. Цу шимма мах буьйцу заман чохь теш хилла а вац. «Хьавалаве теш», – олу цо. Оцу меттехь Хузайма бохуш Элчан асхьаб вац. Цо олу: «أنا شهيد, ша ву-кх теш», – олу. Хузайма цигахь хилла ма вац. Делан Элчано цецволу цуьнга дӀа а хьожу олу: «بم تشهد؟ ХӀун тоьшалла до валла хьо? Муьлхачу хӀуманца тоьшалла до валла хьо, Хузайма, хьо цигахь хилла ма вац», – олу цо. Аллаху акбар. Хузайма вац цо олу: «Дала хьо бакъвиний?» «Вина». «ТӀаккха ша тоьшалла до хьо бакъ ву», – аьлла. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хузайматан тоьшалла шина стеган тоьшалла метта ду шуна», – олу. Муха хета? Оцу везачу сийлахь волчу Дала Делан Элча везар лойла вайна.